देखी ना नहीं तोड़ेंगे तोड़ेंगे हम मगर Aw noro tini ni video mampli nungma banya sema kana ang tini tamuni tui video ketal tui phekya ni ang tini social media rogo viral tongmani video mampli ni viral video nongni bagui tui phekya ang nongni bagui kaisa ya kaniya katham kaibri video viral video je tabu recent choli tongmani a viral video ni mampli nongni bagui tui phekya gana rong nai tongde ani channel no payak tama viral video ang nong twagi tubi phekya pula wono sanai narok nugui makhana tabuk social media oni Facebook hai platform ka kaisa video mangpili viral tongmani bri khoroksa chela khoroksa wansa borok khorok ni khe room kaisa wa towel kaisa chumja khai bwrui video mangpili tabuk je social media o viral tongmani a viral video to norok nukhana tai je nugi hangkai o video ni mangpili nugi makhana tai a video no nugi baksa borok hangka a bwrui sabo chini borok tipra jongmada na kubun bosoni borok da amo kaisa tabuk social media o viral ungjak amoni pore te kaisa viral video ang nong bagui tubi phekya amo ongka kumbh mela ni viral video norok tabuk saimana Uttar Pradesh ni Purogyago kumbh mela choli tongmani a kumbh mela ni kwbangma video mapli norok nukhana kwbangma sadhu rok naga sadhu rok tai desh bidesh ni shrodalu rok thangi aro manjagui mani mangpili nukhana amo bade norok Apple company ni co-founder ni bihik Steve Jobs ni bihik Lawrence no phaima bo norok a kumbh ni mela ni mangpili norok nugui mankhana aro ni bisingo no tabu kaisa viral video ang nong tubagui tubui phekya omo ongkha bri khoroksa mala phalani viral video norok nugui mankhana video ni screen o bri khoroksa Monalisa mungui khoroksa bwrui 16 bosor umor ni Madhya Pradesh ni Uttar Pradesh ni kumbh ki mela o thangui mala phalai thangnai bwrui tabuk social media o jeheno viral ongui tongmani saimangka bini mukhang naithok mokol naithok wngma bai kumbh ki mela ni viral girl hinui tabuk bo sinijagui tongo tai baksa borok rok bini a mokol naithok no nugui esura ni mokol bese baksa borok kai sulai bo sai tonglaima tongkha ganorok nudu nukha a viral girl no viral girl ni bwrui ni bumung Monalisa saimangka je bini naithok mukhang no nainani bagui borok rok bir wngkha amoni bagui o Monalisa bini mala phalemaliya amoni bagui bo kumbh mela yakarui thangka hinui bo chung koktomani bisingtui saimangkha omo wngkha tei kaisa viral video ni mangpili tabuk nong tei kaisa viral video tabuk choli tongma sasanai omo wngkha chini India ni javelin throw player ba chini javelin throw khainai Neeraj Chopra kajungmani wedding picture bo bini wedding ni picture social media o share khaimani pore hingkai bini a kajungmani picture rok charidike no pinhorjagui tangkha tai joto borok no sok wngui tangkha je chini Olympic ni gold medalist Neeraj Chopra kajikha hinui tabu bini o kachungmani photo rok jeheno viral choli tongo tei saimangkha je Neeraj Chopra je bwrui bai kajugo a bwrui ni bumung himani murmungui tei chung saimangkha bo Panipat Haryana ni hinui bo chung saimangkha tei bo khoroksa tennis player hinui bo chung koktomani bisingtui saimangkha hwnkamo wngkha ang tini nongni bagui tubi phaimani viral video ni mangpili rok hwnkhe norok jodi no a viral video rok nugui tongkha kaiba like kisa khadi tai ani video no chajak kaiba like subscribe khadi mute haite bo kwtal kwtal video rok manani bagui।